Loue au Sion, loue ton Sauveur, loue ton guide et loue ton pasteur par des hymnes et des chants. Ose autant que tu le pourras, il surpasse toute louange, tu ne peux trop le louer. En objet spécial de louange, le pain vivant et vivifiant aujourd'hui est proposé. Celui-même qui fut donné à la table du saint banquet au groupe des 12 frères. Que la louange soit entière, que sonore, agréable et belle soit l'acclamation des cœurs. Car voici venu le jour solennel où est rappelée de ce saint banquet la première institution. À ce banquet du roi nouveau, la Pâque de la loi nouvelle met fin au régime ancien. L'ancien cède à la nouveauté, l'ombre face à la vérité, la nuit devant la lumière. Ce qu'à la scène fit le Christ, il nous ordonna de le faire pour sa commémoration. Instruits du précepte sacré, nous consacrons le pain, le vin en victime de salut. Le dogme est donné aux chrétiens qu'en chair est transformé le pain et que le vin devient sang. Ce qui n'est ni perçu ni vu, la foi intrépide l'affirme, nonobstant l'ordre des choses. Sous deux espèces différentes, qui ne sont rien sinon des signes, se cachent de grandes choses. Sa chair nourrit, son sang abreuve, pourtant tout le Christ est présent sous chacune des espèces. Il est reçu mais non brisé, non point rompu ni divisé, on le reçoit tout entier. Un seul ou mille le reçoivent, pourtant chacun reçoit autant, il est reçu, non détruit. Le reçoivent bons et mauvais, mais pour un sort bien différent, la vie ou la destruction. Mort aux mauvais et vie aux bons, voient leur semblable réception, et leur fin si dissemblable. Enfin le sacrement rompu, n'hésite pas, mais souviens-toi qu'il est présent dans un fragment aussi bien que dans le tout. En fait, en lui rien n'est scindé, le signe seul est partagé, du signifié taille ou état ne saurait diminuer. Voici le pain des anges, devenu pain des voyageurs, le pain véritable des fils à ne pas jeter aux chiens. En figure il est désigné, lorsqu'Isaac est immolé, l'agneau pascal est mis à part, la manne au Père est donnée. Ô bon pasteur, pain véritable, ô Jésus, aie pitié de nous, nourris-nous et protège-nous, fais-nous voir les biens éternels dans la terre des vivants. Toi qui sais tout et qui peux tout, qui nous nourris dès ici-bas, fais de nous là-haut tes convives, cohéritiers et compagnons des célestes citoyens. Debout la mer des douleurs, près de la croix était en pleurs,
quand son fils pendait au bois. Alors son âme gémissante, toute triste et toute dolente, un glaive la transperça. Elle était triste, anéantie, la femme entre toutes bénie, la mère du Fils de Dieu. Dans le chagrin qui la poignait, cette tendre mère pleurait, son fils mourant sous ses yeux. Quel homme sans verser de pleurs verrait la mère du Seigneur endurer si grand supplice? Qui pourrait dans l'indifférence contempler en cette souffrance la mère auprès de son fils? Pour toutes les fautes humaines, elle vit Jésus dans la peine et par les fouets meurtri. Elle vit l'enfant bien-aimé mourir tout seul, abandonné, et soudain rendre l'esprit. Ô mère, source de tendresse, fais-moi sentir grande tristesse, pour que je pleure avec toi. Fais que mon âme soit de feu dans l'amour du Seigneur mon Dieu, que je lui plaise avec toi. Mère sainte, daigne imprimer les plaies de Jésus crucifié en mon cœur très fortement. Pour moi, ton Fils voulut mourir, aussi donne-moi de souffrir une part de ses tourments. Pleurer en toute vérité, comme toi près du crucifié, au long de mon existence. Je désire auprès de la croix me tenir debout avec toi dans ta plainte et ta souffrance. Vierge des vierges toute pure, ne sois pas envers moi trop dure, fais que je pleure avec toi. Du Christ, fais-moi porter la mort, revivre le douloureux sort, et les plaies au fond de moi. Fais que ses propres plaies me blessent, que la croix me donne l'ivresse du sang versé par ton Fils. Je crains les flammes éternelles, ô Vierge, assure ma tutelle à l'heure de la justice. Que la mort du Christ me soutienne et que sa croix soit ma gardienne, sa grâce mon surabri. À l'heure où le corps va mourir, à mon âme fais obtenir la gloire du paradis.
À l'hostie pascale chrétien, immolé des louanges. L'agneau racheta les brebis, l'innocent réconcilia, par son sang les pécheurs au Père. Mort et vie s'affrontèrent dans un duel stupéfiant, l'auteur de la vie, mort, règne vivant. Dis-nous, Marie, qu'as-tu vu sur la route, qu'as-tu vu? J'ai vu le sépulcre du vivant et la gloire du Christ se relevant. Les témoins angéliques, le suaire et les vêtements. Il s'est levé, le Christ, mon espoir, il précède les siens en Galilée. Nous le savons, Christ s'est levé des morts en vérité. Toi, roi victorieux, aie pitié de nous. Viens ô Saint-Esprit de Dieu et envoie du haut des cieux un rayon de ta splendeur. Viens pour ceux qui n'ont plus rien. Viens, dispensateur des biens, viens illuminer les cœurs. Très doux rafraîchissement, douce présence au-dedans, souverain consolateur. Dans la peine reposant, dans la fièvre tempérant, réconfortant dans les pleurs. Ô splendeur des bienheureux, comble jusqu'au moindre creux l'âme de tes serviteurs. Sans ton vouloir souverain, il n'est rien jusqu'en nos reins, rien qui ne soit dans l'erreur. Lave les impuretés, baigne les aridités, et soulage les douleurs, fléchis les rigidités, rectifie les faussetés, et réchauffe les froideurs. Donne tes sept dons sacrés à ceux qui t'ont espéré, ô fidèles serviteurs. Donne mérite et vertu, donne au terme le salut, donne l'éternel bonheur. Jour de colère que ce jour qui réduira la terre en cendres, selon David et la Sibylle. Quel ébranlement ce sera lorsque le juge reviendra pour tout scruter avec rigueur. La trompe sonnant par surprise à travers le pays des morts, les rassemblera face au trône.
Nature et mort seront stupéfaites quand surgira la créature pour répondre à son jugement. Le livre écrit sera produit en lequel tout est consigné, par lequel le monde est jugé. Lorsque le juge siégera, tous les secrets apparaîtront, rien ne restera impuni. Malheureux, que vais-je donc dire, quel protecteur vais-je implorer, quand le juste à peine est en paix? Roi de majesté redoutable, qui sauve tes élus par grâce, sauve-moi, source de bonté. Souviens-toi, ô Jésus, très doux, que je suis cause que tu vas, ne me perds pas en ce jour-là. Me cherchant, tu t'as si lassé, me racheta souffrant la croix, qu'un tel labeur ne soit pas vain. Juge du juste châtiment, fais-moi don de la rémission, avant le jour de rendre compte. Je gémis tant, je suis coupable, la faute fait rougir mon front, épargne, ô Dieu, qui te supplie. Ô toi qui as absous Marie et as exaucé le larron, à moi aussi tu donnes espoir. Mes prières ne sont pas dignes, mais tu es bon, fais par bonté, qu'au feu éternel je ne brûle. Place-moi parmi les brebis, des boucs veuillent me séparer, en m'établissant à la droite. Quand les maudits seront jugés, livrés aux flammes dévorantes, appelle-moi avec les bénis. Je prie, je supplie, prosterné, le cœur broyé comme la cendre, prends soin de mes derniers instants. Jour plein de larmes, que ce jour où ressurgira de ses cendres, pour son procès l'homme coupable, aussi épargne-le, ô Dieu. Ô très doux Seigneur Jésus, accorde-leur le repos.